Komisaun F alerta ba Ministériu Saúde atu halo preparasaun hodi antesipa surtu Nipah ne'ebé mosu ona iha Índia. Daudaun ne'e iha Índia konfirma ona kazu lima husi vírus Nipah, ne'ebé mós infeta ona ba médiku no enfermeiru sira, no ema besik 100 mak iha ona karantina. Ho surtu foun ne'e fó atensaun maka'as ba Autoridade Saúde Mundiál, tanba vírus ne'e hanesan ho vírus sira seluk ne'ebé mak perigu no hamate ema ho lais. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru preokupa ho vírus Nipah ne'ebé mosu iha Índia, no husu Ministériu Saúde atu halo preparasaun ba surtu foun ne'e. Ami rasik mós iha komisaun ohin ami ko'alia liu ida-ne'e, konversa liu iha surtu foun ne'ebé mak mosu. I karik sei tempu badak, ami mós sei konvida Ministériu Saúde, liuliu ba Señora Ministra, no mós ba Señór Vise-Ministru na'in-rua, ho dirijente sira, ami sei bolu halo audiénsia atu haree ba iha preparasaun husi Ministériu Saúde ninian, haree ba iha be surtu foun Nipah ne'ebé maka komesa hahú ona husi Médiu Oriente ne'ebá, para ita bele antesipa, labele fó impaktu maka'as mai iha Timor-Leste, tanba agora daudaun mós ita hasoru hela surtu ne'ebé maka grave uitoan maka ba moras, sira dengue. Ne'ebé ita mós antesipa para labele moras seluk labele tama tan mai ita-nia rai-laran, tanba ne'e komisaun karik sei halo audiénsia ida ho Señora Ministra, ho Vise-Ministru na'in-rua iha semana oin. Vírus Nipah nu'udar moras ida ne'ebé transmite husi balada ba ema, no ema ba ema, ho nia sintoma hanesan isin-manas, problema respiratória no neurolójika. Daudaun ne'e seidauk iha vasina ka tratamentu ruma ba vírus ne'e, tanba ne'e Organizasaun Mundiál Saúde rekomenda atu halo medida prevensaun no vijilánsia. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.